Bienveni o Punk Show. Mo pa ti tro kone lor ki mo pou ekrir, donk zordi mo pou sante. La, se parti. Non. Enn zour mo pou sant enn sante pou zot. Wi, sant enn sante. Mo pa kapav sant enn desin osi. Mais ce n'est pas aujourd'hui que je chanterai. Ouais, la, la, la. Non. Mo pou koz lor bann portab. E wi, mo pa ti ena mem lide lor ki mo pou koze, vi ki trwa kar zot bann sigzestion se lapolis, lapolis e lapolis. Swa sa, swa zot pe rod ankor enn Harlem Shake. Pa trouv nanye dextra avek sa bann Harlem Shake la, hein. C'est juste un cas de crise épileptique à grande ampleur. Bon, comme je le disais, cette optique, je vous invite à aller voir ma version du Harlem Shake, mais aussi une autre version du Harlem Shake. Bann portab, kone le meilleur ami de l'homme. Parski an 2013, trwa kar lapopilasion ena enn portab. Bann adolesan mo laz, bien sir, pou la grande majorite, pou ena enn portab. Bann adilt, vi ki zot travay, zot kapav aste enn portab ase fasilman. Bann vie dimoun ena enn portab, zot bizin beki pou marse ek enn iPhone pou telefone, bien sir. Mem bann zanfan 10 an ena zot portab. Mwa, kan mo ti ena 10 an, mo ti ena enn pak kreyon Crayola. E wi, selon internet, mo lanfans ti top. An 2013, to pa kapav viv san kominike. Donk, si to pena enn portab, li ase konplike pou viv. Par exanp, kan to fer enn sorti avek to bann kamarad, to bizin telefonn zot pou kone kan pou ale, kot sa pou ale, kisannla pou ale. Ek amwin ki zot tou ena Facebook, zot pou bizin servi portab la. Ou alariger enn telefonn fix pou signal to bann kamarad, me to bizin mari krap pou servi to telefonn lakaz pou telefonn to bann kamarad, hein. Me si to pena telefonn la, to pou bizin servi enn teknik dantan. Envole-toi, petit pigeon voyageur. Donk, kan al zwenn bann kamarad la, to bizin telefone pou kone kot zot ete exakteman. Ek imazinon ki bannla pa o pwin de randevou e ki twa to pena portab. Kouma eski to kontakte bannla? Bann portab, zot tre pratik dan sertin moman. Par exanp, kan to pe marse lor semin ek to trouv kikenn avek ki to pa anvi al koze, to nek tir to portab, ek swa to deklar pe telefone oubien to nek bes latet e fer koumadir to pe avoy enn SMS. Me kom tout le bann seri lon montre, kikenn apel twa anmemtan ki to pe fer enn call, dimoun pou gagn kont, hein. E osi, kan to dan bis, si to konbinn to portab avek to bann earphone, to kapav rant dan enn lot mond, kot to pa tann bann siez bis la pe krake, to pa tann bann inbesil la pe koz ar twa, ek to pa tann bann matant la pe fer palab. Sa ser an grann parti a sa, le portab. Se mazik. Donk, bann portab, zot pou definitivman tre itil. Se vre, me anmemtan, to dekonekte de lasosiete. Nokia abitie dir connecting people, me kan to pe zwenn Ribuzz dan enn restoran, ki to pe konekte koumsa? Wi, nou bizin kominike, me kan nou fas a fas, fo pa tro krwar bizin portab, hein. Lot fwa la, mo ti pe dezene dan le zardin point, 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 qui se trouve à Rose, point, point, point. Ek mo trouv enn ta dimoun otour enn gran latab, zot tou ti pe bien koze, bien riye, sof enn piti, enn piti ki ti pe fer Temple Run lor so portab. Hashtag forever alone. An pasan, fek la ti lazourne internasional san Facebook. Se gras a zot bann status ki mo'nn resi konn sa, hein. Zis pa kapav kit Facebook osi fasilman. Ek osi, ena enn ta dimoun ki dir mwa ki mo parey kouma Ray William Johnson, ek ena osi ki pe dir mwa ki mo pe esey kopie li. Mo ti nek anvi dir ki nou ena de stil totalman diferan. Ek si get bien, mo ena plis pwin komin avek Ryan Higa ki avek ninport ki lezot YouTuber, hein. Anfin, ena enn diferans mazer ant nou de osi, mo pa aziatik. Me avan zot dir mwa ki mo resanble mo YouTuber prefere, rapel bien sa. À la prochaine. Commentaires et suggestions dans comment box anba. Ou lor Facebook e osi lor Twitter, hashtag Punk Show. Pa bliye like, subscribe ek share. Mo pa'nn koup mo seve, hein, li zis pous andan. Vizit mo paz Facebook e pa bliye chek mo bann ansien video. Ena enn sirpriz dan sak video. Manti, mo pa bonom Nwel, mo pa gagn letan fer zot bann sirpriz, hein. Ek mo dedikas sa video la mo kamarad Maneka, enn super ami. E wi, mo gagn drwa dedikas bann video a mo bann kamarad. Maneka, peux te chanter cette chanson. Ah, petit oiseau, si tu n'as pas d'ailes. Ek se tou seki mo ti ena pou dir. Sof petet FBT, Facebook Tonight. Non, Facebook Top, bien sir. Ki pozision, Maurice?